Linite, se leker nou. Ser zabitan Grand Anse Praslin, 4 an pase, nou distrik ti tonm dan lanmen lopozisyon. Mwan, mon'n debout for. Mon ti rann lapel e reponn demann nou parti pour koste. 15 lo 10 in montre nou zot vre kouler. Move politik e sa divizyon e negativite in osi vizib lo nou zil. Divizyon ki desir lakominote, ki desir lamitye e ki pa anmenn nou okenn par konman en distrik. Mwan, mon pa dan sa kalite politik ki kree divizyon e lamertim. Mon anvi anmenn en politik ki prop e ki aport rezilta pozitif pour nou zabitan. Pandan sa dernyen 4 an, mon'n la avek ou e mon'n fer tou sa ki mon kapab pour ki nou distrik pa pran fon. Koste Seselwa. 3 an pase, mon ti partisip dan eleksyon e sete mwan menm, mwan, ki ti donn lopozisyon sa laviktwar, mon kapab dir. E 3 an apre, ser zabitan Grand Anse Praslin, zot ase entelizan e zot war kler, mon krwar zot kapab analiz pour zot menm. Se pourkwa ozordi bomaten, mon debout pour mon donn mon sipor Msye Alvin Grandcourt. Parski mon konnen i en garson ki tre, vreman dinamik, i en garson ki ouver, ki kapab koz byen, e i en garson ki konsernen avek nou distrik. So, mon envit zot pour nou donn Alvin nou sipor, donn Alvin ki a koste Grand Anse Praslin. Mon first time voter, mon pe demann tou bann zenn pour donn Alvin sa vot. En zenn om ki kapab fer bokou pour nou. I travay bokou avek bann zenn li menm, e i annan en gran konpasyon pour lazenes e fitir Grand Anse Praslin. Mon en zenn ki sorti dan distrik Grand Anse Praslin. Pour 4 an, nou'n annan nou en MNA ki nanryen pa'n ganny fer dan nou distrik. Zis bann pti proze personnel. Ler ou pe gete bann proze ki'n benefisye zabitan, i bann proze ki sa MNA ki ti la avan, ki'n vin ek sa lide, li in kontinyen travay lo la. Alors, nou demann tou zabitan Grand Anse Praslin pour vot Alvin Grandcourt, vot Prezidan Faure, annou koste pour Sesel. Ansanm konman frer e ser, prezerv nou zoli Sesel. Mon lapel ozordi i senp. Annou reflesir byen lo ki direksyon nou anvi nou distrik i ale. Enn, se ver semen devlopman, progre, larmoni antre nou. Lot, se en politik ki pa pou anmenn nou okenn par akoz i pe tou senpleman ankouraz en frer pour pil lo en lot. Sa lepok ki nou pe viv ladan, lenerzi e resours ki nou annan, nou bezwen met li dan nou distrik pour byennet tou zabitan. Fot i fer zis en fwa. Alors, pa fer sa fot ki nou ti fer dernyen eleksyon. Rezilta pile, nou tou nou'n war. Sa eleksyon i nou sans pour rebatir nou distrik e rekonstri nou pei. Mon ti vot pour LDS, mon'n deside pour mon vot pour Danny Faure, e mon konnen son lekip i en lekip for, e antre son lekip, nou tou ansanm, nou pou travay pour Sesel. Akoz LDS, dan tou sa letan in vini pour 4 an, keksoz in ganny met retar. Nou bann zenn, nou anvi en deal. Mwan, mon annan en metye, mon annan en louvraz, mon ti kontrakter, mon anvi vin pli for. E letan mon gete, mon pa ganny gete, mon. Tou sa i annan gro larzan, gro misye, bann gro lot ki pe ganny bite. Be mwan, letan mon gete Grand Anse Praslin, nou tou nou vot pour Danny Faure, vot pour Alvin Grandcourt. Dan Sesel, nou tou nou a viv ansanm ere, nou pa pou lager okenn laenn. Linite, vre semen pour nou demen. Mon first time voter, e pour sa eleksyon mon pe al vot pour Msye Grandcourt. As en zenn ki'n la dan distrik, sa de trwa lannen ki Msye Grandcourt in la avek nou, mon'n travay avek li, mon vwar pour dir ki en dimoun ki kapab, e pour sa rezon ki mon pou demann tou zenn Grand Anse Praslin pour ralye deryer Msye Grandcourt pour donn li sa sipor ki a kapab fer nou distrik bouz pli devan. 4 an pase, en gro fot in ganny komet dan nou distrik Grand Anse Praslin. E mwan konman en zenn, sa lannen mon'n deside pour koriz sa fot e pour donn Alvin Grandcourt mon sipor. Mon'n deside pour vot pour Alvin akoz mon santi sa dimoun ki kapab fer en diferans dan Grand Anse Praslin. Nou pa bezwen dimoun ki pare pour pil lo dimoun. Nou le zonm ki pou travay pour distrik Grand Anse. E si nou vot pour Grandcourt, mon demann tou dimoun Grand Anse pour vot pour Alvin Grandcourt, akoz Alvin Grandcourt se devlopman pour Grand Anse. Vot pour mwan. Mon'n touzour la. Mon pa'n sede. Mon'n prouv mon lekor konman en endividi ki annan zot a ker. E mon annan ankor bokou plis pour mon ofer. Ansanm, nou pou kapab al bokou pli lwen. Annou koste, annou relev nou zoli distrik. Vre semen pour nou demen.